গার্ডন নীলিমঞ্জরং পিপি পিনিবিরটা আরজু পরীক্ষা Aruni phaike thomarni Diphu angkang along Diphu Medical College and Hospital along hongke pasang kok Swift Desire ahem konglong kopi koson penloni mecho pondet lo labang so meke cho pondet ahem konglong bearing registration number laki AS01 EW 7001 lapen tongse kot pen langke pamep agari wangsi meke cho pamep ponlo lapen birta ke tok bom apora hut anki bangso ahem konglong ahem phuaphan pangthek ponlong lelang Tomon charting arve herai ke wang pen hem kana hok dun pen kisung ke pho ahem ton along kalu atum pen kahumri dam non malom chimit me pin pen tomon charting arve ke the herai ke klo ason si thek pon long lason thak thak si ke dam tang ni phai hini arni anar lopor phai hini apor malom bukadan subdivision angkang along tomon charting arve herai ke thi parpek ajok ke ongdung ahem bari bithung kana hok dun atum do olo Bangso birta arjulong si Karbi Anglong Labor Union Therapy atum pen bukajan MSC constituency ahawar along kahumri pen kisung ke phowek ahem tun along antali dam si kerap sitamit tong sikot aphan pipajer ponlu Karbi Anglong Labor Union atum junaram kiling arong along ke ongdong ahem kanahong dun apu thaksi humri pedupon sonsi hem kirupen kisung ke pho inut ahem ipi ahem tun sitame ahem ruhu pen kedo ke thak athai kavela pen tong sikot pen ahem kachi kimji aphan thedunga kisung chetong ponanglu Bangso Karbi Anglong Labor Union Therapy atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Anparda Local MSc Madhurjo Dhekial Phukon lapen Team Karbi Anglong ke chari atum aphan kisung ke pho ahem tun aphan prabjin pen kera pajer pon vek thapusi kalutiri piamai East West Mei phu atum pen choning ripon Bangso kahumri dam along Longsing Kramsa Kalu Mei phu East Karbi Anglong Rising Milik CC Chunbang Mawab Kramsa Kalu Mei phu West Karbi Anglong lapen arisang huatum adimak long an palidun ini nanti tuh malah lebar union benak kau dia petak sih nak kau dia hanya langsung jenderam kering orang kadang haklam kelang lo nili tum lebar union pen dadak nili tum kini na kamri bangke nili tum anjir ahem tumi orpai ini kit hom lahai apor lom mon kit he pusipu lasi ahem ma bangke nili tum tanan tek tegang long lo ahem bang temon kacar tinga job ating peni lahai imbayat lapen arpong peni lahai ta hainugat lasang sinili tum tek tegang long lo lasi ini tum ladak kacing hon dak tim karbeng long atum si kami ladak surya nangkang ladak det buat alam kalilo kapre kapre kahem si kami lason kai nu nili tumahin pen ketek dekang long duk lasila kapre jam atum han si kami tim karbeng long tum kira pikang ye bangga kenang solo si kami nili tum lebar union pen ke bang bangke nangka humri aphan an si nili tum bang solo lapen nili tum lebar union pen nili tum karbeng long arat phan kapachini bangke aprang si nili tum kaching hon bang donangji kacerap bang nili tum donangi yong si nili tum kacerap abe kaching hon abe klo nili tum lake itum chokche lati monit klo nili tum aprang si ke itum kang hon hele tum ke thena ni kacerap hele tum ke thena ni lasi lason thak thak si lang nili tum ang jira tum phan ladak surya jan angkang laso tumon ke thi abang pu bang pia ahema ke lason adi malong bangke lang litum nang humria son te mepar di pusini tum neli west karbinglong presiden manap kamsahin lapen litum lebar union atim pensi tame lang litum panang humria son te mesenji pusini litum montipon Korkanthi constituency ke parlo langlok so ahawar along KWJ fatum pen cherok tok amai ke padupon Aruni phaike thom arni adapor phaikre isipen middle langlok so harsing kramsa arong langlok so cooperative lamp salong KWJ fatum pen awareness campaign mati cherok tok amai child marriage kam child labors labangso ajai mek dengpon Labangso ajai mek along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang kapin khatpon atengsi atok anukedo akarbi atum aphan cherok tok ajai mek dengponlu Lapen labangso ajai mek along langlokso sarvi sarphu sorkari gaubura atum pen chethanchi mungpon lasi ilitum so Karbi atum penan so mekedo lapen kewan atum apor pe mate arta kavi pin pen penan so mekedo kache en isi kisung atowar lapen arta kavi pen chongda chotolo anat atowar api apo atum toidun nang ne pusi langlokso ahabar arat aphan than paritikang labangso along samilangso IC sitame chetongdun
labang swa puthak mesen alam thi thanpon lapen KWJF mepi biulet bepi pen sitami mesen alam thanpon si labang swa jai mek mesen ingsamjin pen pachunpon phuloni pen oroning tikathar Karbi Anglong News Pininadak lang lokso mede lang lokso rong along hini SGB la pen GB ba ini latu mandara long nele tum nadak lems hem long si program thik lo asi kidam tang mar sa chek lo pen nele tum phan DC tum pen la kadu VSP tum pen nele tum na bang so program pa thik tang do mane la so campaign bang mane rong atok ajo an bang ke la so message le nang ji kwa meeting la su chu kidam tang tum pa thik lo la so teng pen si ke dam tang nitum hiti ruya prang along tina SGB la pen GB tum pen ching kiching wa ateng si pini la dak midilang lokso long bangke nilitum la bangso awareness program early merit la pen child labor bang pang cheng ponlo la sila dak pini la bangso lang lokso midilang lokso adima long bangke nilitum mesen pen chetan che mum long lo la pen aina teng mane law and order atum stame pinan ke do dap lote ko PC aron mante ko pise kisung e phoi ma la pen ko pia dhara ma la bangke rong ro phan same than pachini pon long lo dak same lang so second si same nang chitong lo alang li ten si ka do ve aron alam bang than de kang lo rong ro phan la pen e prang ke bang jia bangke ke dam tang an ke aron ke 2016 pen 2006 ek pen si dolo so aron bangke same tum amuni tum bangke kroi credit pon si ke dam tang achik lo alam ke nepon lo penang an nepon lo la si public atum la bangso ho tuning rilo je la bangso men ke nep chek bang achok che awareness dam pensi ki kroi tum an ki kroi lo kroi kri tum an phan bangke asa la pen anganwadi tum longa data collect bom si la tum notice mukha pathai ji la so pothai teng pensi non ke nepon po aron pen po silang tum chi pathik si non bangke la po sila tum claim bom lo la sila so ki sung long bangke ili tum phodon de nang ji li tum khai pen cheng lo etuma Karbi Anglong long ke do ana jati tame kidam tang anaton ke kalida se ke bang dilang bangke la so kisung bang phu phe nang ji pusini tum non la bang so message sa bangke mate la so berta bangke pachetak pon bom lo la bang so awareness bang pi pon bom lo la si lo do ko la dak lang lok so kalida ji ni tum kidam ji rong atok jo an gari motor le le jo pen chenglok mobile network ave jo an thamini tum dam ji la bang so long bangke SGB pen chenglok GB la pen rong asar la pen asar nganwadi tum an stamin nang cherap don pen itum along ri mate tum Karbi Anglong long bangke la so kisung bangke chepe jok pon pameji phani li ke tuning ripon alang le tum phan same la si un an ke nang cherap bon je phang rong rup same nang che tong don pen la bang so lam the ni vet same ka che than pon long ye phan la pen ron lam ka che ni pon je phan si ni li tum ko nang le tum channel phan same chun ni pon thulo la pen ni li tum same leaflet Karbi pen ke tok ta do English pen ke tok ta do la pen picture mate a photo pen paklang po la son claim no te la son pho photo la hai leaflet pen sa andan me ni tum pini pen same chiron pon long lo pen SGB tum han same ong dong ni tum ron pon long lo jate alang tum ka prek phan se paron pon nang Sington tum ta pi pon lo la sila bang so program long bangke ka do we cherap nang ji athela hai ke tum society phan ke mesen phan ka phai no dagi phan kali la sinang ni tum phan ni tum nang ni tum channel long ni tum hoi Karbi Anglong ven justice hoi pen bangke choni ri pade krim pon lo la pen la so long ke ka do we ta cherap cheturun ji pu sila dak pini media lang lok so war long SGB pen chenglok AGB tum same alang ni tum che chak pon lo la pen law and order som tame un an ke nang cherap don pop selang tum tame ni tum han nang che chak pon lo la pen district administration men tame ni tum jakong mate power mate information ni tum la hai long pami pa sila mo so bang ke claim tum ning hang jung ban ni tum ke claim kali asi rata te dapan chito cherap nang i pusini ni tum pachini pon lo itela nang ni tum borpung tarapung tame ka la hai long bang tum dam nang kok ji athe la sona jo sin lakha hini rikang mihop idon ahem ingnam aingnar hemrit pritekang et Nijang Karbi Anglong Keroni range ke parlo lakha hini rikang mihop teron ahem ajo porphai krei sira minute likep apor malom men ingnam aingnar wangpen hemrit pritekang etlo lapen labang so apora hut rong asor atum thordon pen hungdun lo bonsita meri hingkawedet pen ajok adung an dun hai hidet lo kisung ke pho ahem tun ahem phu kachong dat ke damjui alangli sarpo teron achor lapen asomara tuma phanabangki pejok ponlu bon sitame hem abangki pejok dun un edet puta haladak arong arada tumpen nang pachini dun lapen ingnam aingnar
ke phalang no mati kapana hok te kang laki sang bosta hini lapen kasu harlo chiar hai hui na hok dun lopusi nang pachini dun lapen local MSc Pawan Kumar Rai Dr Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong Autonomous Council ke the kiding atuma phansi tambe kisung ke phovek atumpen nang rabek thapusi kachoningri pedupon phelang piben sarhon teron Karbi Anglong News em tự trang làm được thì John về đánh nào đấy pinang an lục son lo cả sư hoạt lung ta lo chiar ta lo sang ta lo lục son luôn em ta Ekharota chuli support nili tum ta hem kat tong thek the usuma ta dang e thom kaching thur hajar ma pu nili tum e dorum ta nang e free lo so hosi sang kan bak kilo ne sang bag ni lo chu ha ada dam chor lo achar si pen ini dolang manda sok so bang ke otik ila sang bang silo adraman ta sak dak dak da lo basuar lung lo la mi hip ta avida lo dan kan bak ding nang na inar ke jonik ve jon ve silo telang niar kipre ho nang litum hem ave hem sido hem alo sido lo kat tong the aprang ta do kat popolo aprang ta do ko ma ako phit aing nar hem na chi phit thu sini tumbang ke kat chulo longa pre kat chulo si kom ser long akithe kiding kang ni tum nang rabik tha re nili chor mene sar poteron pu hem ave behera si tu sorong men ge son nong tur kang mi hom rong phara rong